Kucing itu terjebak dalam kebakaran hutan. Asap tebal mengepung dari segala arah. Dengan mata terbakar dan kaki gemetar, si kucing kecil melompat dari dahan ke dahan. Die Bäume ist terpleset. Jangan bebas kecuali yang dalam. Dan namun di tengah keputusasaan sesuatu yang tak terduga terjadi. Sayap-sayap berwarna merah muncul dari punggungnya, membentang lebar dan kuat. Si kucing terbang melintasi api, menyelamatkan hewan-hewan lain yang terjebak. Kini setiap kali ia menatap langit, ia teringat akan kekuatan yang tersembunyi dalam dirinya. Bukan hanya seekor kucing biasa, tapi pahlawan super yang siap membantu kapan saja. Rendai sampai mengancam, ia akan selalu siap mengepakkan sayapnya, terbang tinggi melampaui batas-batas yang ada, menjadi pelindung bagi mereka yang membutuhkan.